Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M baadiŋ Mandinkoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, ali be daa wo daa duniyaa kono, ali niŋ Sisoko Habbatu Sawda le be ɲoo bulu, Ishaqa Sisoko. Moo jamaa lafita ka a loŋ Ishaqa be mintoo le, a be muŋ ne kaŋ, n lafita ka Ishaqa je le, n konta ka a je. Faransinkoolu, bii, m be siloo kaŋ puru ka taa France, bari m be Turkey, Istanbul airport to. Niŋ m bota jaŋ, m be taa Dubai, niŋ m bota Dubai, m be taa dulaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu France ti, Paris, saatee kono. Décembre miŋ be a kono teŋ, a tili 3njaŋo fo a tili 7njaŋo, m be tara la Paris jee. Niŋ moo lafita ka n je, nombaalu fele duuma, i si nombaalu kumandi n na. Niŋ i ye kumandi doroŋ, insha Allahu Rabbi, i be n soto la le, Ala deemaaroo kaŋ. M baadiŋolu, niŋ m bota jee, karoo tili 9njaŋo, m be taa Espagne, décembre la tili 9njaŋo, m be taa Espagne. Niŋ moo lafita ka n je jee fanaŋ, nomba fele duuma, i ye nomba kumandi, insha Allah, i be rendez-vous soto la n bulu, aduŋ i be n je la le, appointment be tara la i teema, i jaata Ala ye. Ala baraka baake, niŋ moo ye miŋ je, i si a janjandi i la kafuɲoolu teema, Sisoko be naa kaŋ France, ɲiŋ karoo miŋ be a kono, décembre, a tili 3njaŋo fo a tili 7njaŋo. Ala baraka baake, m be a fo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The owner of the Trumpet online newspaper, Fabakary B Ceesay, arrested in the Gambia. M baadiŋolu, Fabakary B Ceesay miŋ ye a loŋ ko Trumpet online newspaper miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ a maarii, i ka a fo miŋ ye ko Fabakary B Ceesay, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a arrest Gambia bankoo kaŋ, i ye a sindi dulaa kiliŋ. A be police station jumaa le to Gambia bankoo kaŋ? Daliiloo jumaa le ye a tinna i ye Fabakary B Ceesay muta Gambia bankoo kaŋ? Ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV, ŋa naa ɲiŋ kibaaroo bondi ali ye ɲoo to. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ Trumpet online newspaper la, i ka a fo miŋ ye ko a maarii, i ka a fo miŋ ye ko Fabakary B Ceesay. I ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta Gambia bankoo kaŋ, a be poliisoolu bulu, a be i maakoyi kaŋ i la kisikisiroo la. Bari janniŋ ali be duŋ na ɲiŋ kibaaroo kono, m be a fo la ali bee ye ko Sisoko Habbatu Sawda aniŋ Global Properties, ɲinnu le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i buloo be Active TV la programoolu koto. Sisoko Habbatu Sawda booroo a kendemaa. Kemikaloo hani a jaajee kese kiliŋ ti jee, i ka wolu le waafi duniyaa kono taariŋ. Ali taa ali ye booroo saŋ Sisoko Habbatu Sawda puru ali ye jaata kendeyaa soto duniyaa kono, anduŋ fanaŋ ali teeroolu niŋ ali kanuntewolu niŋ ali la dimbaayaalu ye jaata kendeyaa soto. I la booroolu kemikaloo hani a jaajee kese kiliŋ a buka tara jee. I la booroolu ali bee taa la le, fo niŋ ali ye jaata kendeyaa soto. Bari mantoora wo mantoora, booroolu te a dii la ali la. I la booroolu i daalu be diyaariŋ, i be Gambia bankoo kaŋ, Senegal, i be Mali, i be Mauritanie, i be Ghana, i be dulaalu to taariŋ Afrika kono taariŋ. Anduŋ fanaŋ niŋ i naata Europe fanaŋ kono, ka taa America aniŋ Asia, i la booroolu be janjandiŋ duniyaa kono taariŋ. Sisoko Habbatu Sawda, ali booroolu saŋ jee puru ali ye ali faŋ jaara. Global Properties, niŋ i naata buŋo la karoo la, koridaa, itelu le ka wolu waafi Gambia bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ luwaasoo fanaŋ, i ka wo fanaŋ ke Gambia bankoo kaŋ with a very flexible payment. Itelu lafita ka jooroo ke ɲaameŋ, Global Properties ye a sooneeyandi puru i maarii ye jooroo ke wo ɲaama. I la buŋ a kendemaa, a ye tara i bulu, anduŋ fanaŋ i ye suturoo niŋ tankoo soto i la buŋo to. Ali taa Global Properties. M baadiŋolu, saayiŋ ali ŋa duŋ kibaaroo kono miŋ ye n sii jaŋ bii, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Fabakary B Ceesay la, miŋ ye a loŋ ko i ye ate le muta Gambia bankoo kaŋ. Gambiana News wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, i ye muŋ yitandi wo lemu ɲiŋ ti ko, Trumpet newspaper owner Fabakary B Ceesay arrested. Fabakary B Ceesay, owner of the Trumpet online newspaper, has been arrested and detained at the police headquarters in Banjul. I ko Fabakary B Ceesay miŋ ye a loŋ ko ate le taa mu Trumpet online newspaper ti, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta le, i ye a sindi dulaa kiliŋ. A be police headquarters in Banjul, Banjul, Gambia bankoo la police headquarters. Ɲiŋ Fabakary B Ceesay ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ wo le to saayiŋ saayiŋ teŋ. Colleagues, I am being arrested by police, taken to police headquarters, Mr. Ceesay sent an alert to a Gambian journalist WhatsApp group shortly before his phone was turned off. Baadiŋolu, Mr. Ceesay, Fabakary B Ceesay, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambiana News ye muŋ yitandi wo lemu ɲiŋ ti ko ate ye messageo kii i la WhatsApp groupoo kono ka a yitandi a la colleagueolu la miŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le be dookuu ɲaa siifaa kiliŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu lemu journalistoo ti, i ye fansuŋ groupoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto Gambia bankoo kaŋ, WhatsApp groupoo. I ko Fabakary a ye ɲiŋ yitandi jee ka a yitandi a la dookuu ɲoolu la ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de i ye a arrest le, a be Gambia bankoo kaŋ police headquarters. Fabakary B Ceesay ate ye ɲiŋ messageo kii WhatsApp groupoo le kono. Police declined to reveal reason of his arrest. I ko poliisoolu de, itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i baŋ ne fari, i ye balandaŋo siti, i maŋ soŋ ka daliiloo dii, daliiloo miŋ ye a tinna wo le ye a saabu i ye Fabakary Ceesay muta Gambia bankoo kaŋ. But police spokeswoman Cadet ASP Binta Njie told reporter that he is currently with us and his matter is under investigation. Poliisoolu la diyaamulaa, i neŋ kaloo miŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu poliisoolu too la, i ka a fo miŋ ye ko ASP Binta Njie, Cadet ASP Binta Njie, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ yitandi kibaari taalaalu la ko ɲiŋ Fabakary Ceesay de moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be itelu le bulu, anduŋ fanaŋ a be i maakoyi kaŋ i la kisikisiroo la, anduŋ fanaŋ i be ate fanaŋ taa kaŋ, i be a kisikisi kaŋ ka a kusonsoŋ kendeke, ka a loŋ muŋ ne ye a tinna i ye a samba, poliisoolu ye a samba ɲiŋ dulaa to. Itelu ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna i ye a samba. Bari ka a kisikisi, daliiloo muŋ ye a tinna itelu ye a miira a ye wo le ke, kuwo muŋ ye a tinna itelu ye a miira a ye wo le ke, puru ka a kisikisi kuwo ɲiŋ na ka a loŋ fo tooɲaa, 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 ate le ye a ke baŋ fo ate maŋ a ke. The Gambia Press Union has reacted to the arrest by sending the union's president Mohamed Bah and the deputy Isatou Keita, who are at the police headquarters, to get journalist Fabakary B Ceesay released. I ko Gambia Press Union miŋ ye a loŋ ko unionoo miŋ ye a loŋ ko kafu baa miŋ ye a loŋ ko a loota Gambia bankoo kaŋ puru ka a je ko ka journalistolu la kuwolu taa ka a taamandi Gambia bankoo kaŋ. I la president baa i ka a fo miŋ ye ko Mohamed S. Bah aniŋ fanaŋ a la noomalankoo i ka a fo miŋ ye ko Isatou Keita. Itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i taata police headquarters puru ka a je ko i se Fabakary Ceesay bula noo ɲaameŋ. Journalists still face arrest and detention under Barrow government after dozens of them were exiled by the regime of former Gambian President Yahya Jammeh, who is currently living in exile in Equatorial Guinea. I ye a yitandi ko journalistolu de, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa de, i be detention jamaa le face kaŋ Gambia bankoo kaŋ aniŋ fanaŋ i be arrest kaŋ kendeke. Biriŋ journalist jamaa jamaa borita Yahya Jammeh la waatoo la, i ko Barrow mansakundaa fanaŋ felenti, i be journalistolu taa kaŋ, i be i muta kaŋ, i be i sindi kaŋ dulaa kiliŋ. Gambiana News wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, i la Adama Makasuba wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kibaaroo ɲiŋ taa, a ye a semfeteŋ Gambiana News la websiteoo to. Kibaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le be janjaŋ kaŋ Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo journalistoo miŋ ye ko Fabakary B Ceesay, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Trumpet newspaper, i la online newspaper miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a arrest, Trumpet newspaper la ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko ate le ye a yele. N be duwaa la Ala Maarii, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Gambia diŋo be daa wo daa niŋ Alamaa Ala ye kayiroo dii a bee la. This is Active TV Update.